Kardom kadokave aphrangsi, neli video kelang korte ingjir do-an aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo neli non isi pini pi apotsi labangso video kebondam ke lalo, Karbi Anglong angkang along press meet kechehang abang penang an inglum tanglo, amatsi press meet kechehang loklok chot ke cheplang delo. Lasi press meet kechehang pen chot ke ilitum Karbi Anglong akhei chingthur the ma pu. Lapen klemji pote klem pame nangpo, lapen party janta lapu-an chesorsar nangne, cheputot nangne, mane press meet ison ba te press meet, press meet ale masi avelo. Hala Chauhan phak pu amonit, laso Chauhan amonit Karbi akhei aphan ko-an nangputot nangpusit ke thangta chuvi plangple, thangta chuvi thekthe. Lasi ilitum Karbi akhei atum kere lo ma, mate kilu lo ma? Lasi neli pu ingtung. Kilu lone kere ne chinidetlo. Karbi hijan kachiputot kachipusit press meet kechehang tot ansi Karbi ke kijutdunlo. Hala Chauhan pu amonit ingcham je Karbi aphan nanglangplot. KSA pen sitame case file lam-etlo, bonsitame yo. Non video keme ta mese lam thu-etlo. Karbi akhei atum nanglangplotlo. Karbi akhei atum inglongle damoi tangho. Lapusi nangtoi thu atok damoi pusi nangtoi thurong. Lasi Karbi hijan lapu BJP, APHLC pu press meet chehang ret mate hala aphan nep thurong te isi Karbi akhei aphan ta ale dothulang ma pu. Nonke Karbi akhei aphan nangcholangplotlo pusi nangputot nangpusit arelo. Lasi neli pu abang la-an avelo. Press meet kedo thu-ong ke Karbi Anglong kedodun ta aktum pusi ingthak rap thuso nangnaklo. Nani atok katthujui si kangtung thulo. Lasi press meet kachehang abang ington thu melo ma pusi neli pudam. Lapen halaso Chauhan Vailo aphan na isi deng nangpo, laphan bang nep vek nangpo, lapen sodak pen ingsai vek nangpo laso amonit aphan. Lasi pini video abang aponsi ingtonlo, kardom.